Di parti di gobièrnu hopi biaha bo ta skucha ku nos no por kontrolá kosto di bida pasobra nos ta dependé di importashon di afó. Lokual bo ta skucha ta ku bo ta importá inflashon, pero no tin un énfasis riba lokual nos por hasi aki na kas pa kontrolá kosto di bida. I pa kontrolá kosto di bida tin sinku kos ku nos por hasi, tin sinku kos ku Lucha pa Reforma ta tresiendo dilanti, ta ripitiendo pa splika ku nos por hasi pa kontrolá kosto di bida. Na promé lugá nos mester pone nos kas na òrdu. Kiko esei ta nifiká? E ta nifiká ku nos mester zòrg ku gobièrnu tin su finansas públiko na òrdu, tin su administrashon finansiero na òrdu. Pakiko? Pasobra si e finansas públiko no ta na òrdu, bo tin un aparato gubernamental ku ta demasiado karo i no lubidá, un aparato ku ta karo ta un aparato ku abo komo siudadano ta pagando, pasobra bo ta pag'é via invoerrechten, bo ta pag'é via impuesto. Ta via duana i ta via di departamento di impuesto e plaka ei, e plaka bruto di gobièrnu ta drenta. Nos mester pone nos finansas públiko na òrdu. Di dos, nos mester kombatí korupshon. Esaki ta un punto ku nos a bin ta ripití hopi, pero nos mester keda ripití pa hende komprondé ku na momento ku un minister, na momento ku un polítiko ta risibí plaka a kambio di fabornan ku poder públiko, ku poder ku eigenlijk ta di bo komo siudadano, di poder ku ta eigenlijk di pueblo, patrimonio di pueblo, lokual ta pasa ta ku bo ta krea gasto èkstra pa e komersiante ku ta kai den e wega. Anto e gasto èkstra no ta e komersiante ta bai pag'é, ta e siudadano ta pag'é den e forma di produkto i servisionan mas karo. Esei ta e realidat i p'esei nos mester kombatí korupshon no solamente for di un punto di bista étiko, pero tambe for di un punto di bista ekonómiko.